уутугар дьырбына дьырылытта. Былыргы дьыллар быралыйбар баранна, былыргы мындаҕайдара ойон тахсар күннээх, ол туруу дойдуга дьон аймах чудуулара, урааҥхай саха ордуктара аан дойду аҕата, арыгы тойон оҕонньор сип-сибиириэтэ кэлэбэс хотун аал уотуттунан араһачыа тилинэн Албан чаахаатыран байан-тайаан олорбуттар эбитэ үһү. Уол төрөөбүтэ аһыыта, көрөмөс хоту иккистээн оҕолор кэмэ кэлбит, иэннээх аҕа кыстара истэххэ сылдьар кинэ көрөмө көмүс көрдөрө араҕас маҥан халлааҥҥа иллэ-бала айыллан түспүт тыллаах онто Дьоллоомаата, дьоҥно дьоллотто буоллун дьэ, аттаахса эбитэ үһү. Олоҥхо-олоҥхо курдук алыннаах саас буолбут, буоллаах кыыс үс хонон бэстээх хоосолооппута, дьырылла дьырылатта дубайын тулуппат буолан испит, күрэҕирдээттэ сытыы сирэйдээх, хатан иһийдээх, Бу кыыс барахсан кылаан чыпчака буола улааппыта эбитэ үһү. Аһуулатэһэм, аһуулатэһэм, тойон дьөммүк бухатын, алы тойон оҕонньор, кэлэмэс хотун эмээхсин, тускуун иһи бэйэтигэр Дорообо, дорообо, соруппалуур тоҕо кэллиҥ диэтэргэ, орто дойду ньууругар олохсуйан үксээбит анды тойон оҕонньор, чөккөй хотун эмээхсин, сыыра мыыма куоларын, муус дойду иччитэ Уоран талаан барда, тойон дьөммүт онно тиийэн, үрүҥ тыыннарын өрүһүйэн, дурда-хахха буолуон үһү. Дьээ-буом, дьээ-буом, дьоллоох уулун кылын Атым-дьабынаттаахтан кытта күрэс бүддьүөккүн күлсэ, тэлгээбиттэн төркүнүүнээттэн өкүөнүм түөн барбыт төлкөлө, охтон барбыт оҕолуулаа, кахтан барбыт кэскиллэ, эргиллэ кылыахпа диэри, отуу отун уурма, суол сүлүгэскин тэлэртиммэ. No! Дьыһыбым, дьыһыбым. Айбыттан аккаам үпүккүбэ хотун ийэккэм тойон убайым туһааннаах ноҕо наллааҕыта уҥуох ардастан тириитэ хайдан кэл дьэ ол иһин кини ил суойди тоҥ суон тордуу барабын миигин айаммар тэрийэн алҕаан улаха дьиэтин атаарын диэн үдьүһүгэ күлүктэн үҥэн-сүтэн көрдөһөбүт. Чумуну чуоттар айаннаан тусхап сиэгэ күлэ түспүт оҕо идея уотун чохчостоох эбээтинэн утуйнаан иһэбитэ үһү. Кыыс бухатыл кыһыйбыта бэрдиттэн, кыһыйбыта күүһүттэн абааһы уосита баттааҕын үөппэ хаан үнүүтүҥэ үөйэн кэбиспит. Өстөөҕү өлөр кэбиһинэ, көрдөөн-көрдөөн булбута, убаайым ахсына диирэ аҕатаҕа, эпсэри кэлгиллэсэ кулурдун хаан сытар эбит. Кыыс бухатыр уҥуохтарыы кэннэммит, бэйэтэ оттубат буолбут убай, оппоолук баттын алаала тардаалаан кэбиспит, дьулубуна дьулуттан тэннээх муннун хатааһына хаас халҕанын хайа да бэл, илдьэ киирбитэ икки сытаннаҕынаҕа икки илиититтэн бүгүннү көрөн, сылма куулата хоҥкуйан тураахтаабыт. Дьырыбына дьырыдаттатан дьөллү уонна зыдабына коо ити курдук астаах тыынаары төрөөбүт дойдуга эргиллибиттэр. Сыдабына коо уонна Тоончоллу бухатыыр адаһаччы этинэн аал уотаттанан үс саханы үөскэтэр төрөтөр оҕону төлкөлөөн, оттуруу дойдуга олорбуттар.